es krim tapi tidak dibolehin sama mama. Ya udah deh, aku beli mesin es krimnya saja. Habis ini aku mau makan es krim banyak-banyak. Habis itu aku simpen saja di kamar, di lemari biar mama tidak tahu. Kalian jangan bilang-bilang sama mama ya kalau aku beli mesin es krim ini. Nanti kalau aku pengen makan es krim tinggal buka aja lemari aku. Kalian jangan like ya biar tidak ketahuan mama. Awas kalian like. Nanti kalau kalian like aku dimarahin mama. Nanti kalau ketahuan aku nggak bisa makan es krim lagi.